Il y a des films qu'on ne peut pas défendre comme de grands films, mais qu'on peut défendre comme de merveilleux symptômes. Ricky Stanicki, réalisé par Peter Farrelly, appartient à cette famille-là. Pas un chef-d'œuvre, pas même toujours une réussite, mais un objet comique très révélateur de l'état de la comédie américaine contemporaine. Le film sort en 2024 sur Prime Video avec Zac Efron, John Cena, Andrew Santino, Jermaine Fowler, Lex Scott Davis, Anja Savcik, William H. Macy et Jeff Ross. Son argument est presque archaïque. Trois amis d'enfance ont inventé un quatrième copain imaginaire, Ricky Stanicki, pour se dédouaner de leurs bêtises. Devenus adultes, ils continuent à s'en servir comme alibi. Mais quand leurs proches exigent de rencontrer ce fameux Ricky, ils engagent un acteur raté, Rock Hard Rod, pour l'incarner. Et déjà, tout est là. Ricky Stanicki est un film sur le mensonge, mais surtout sur le cinéma lui-même. Trois personnages écrivent un rôle, ils inventent une biographie, ils créent un hors-champ, puis ils castent un acteur, et cet acteur, joué par John Cena, va prendre possession du film, avaler la fiction et devenir plus réel que ceux qui l'ont inventé. C'est une comédie de studio, mais son idée centrale touche presque au fantastique. Un personnage imaginaire devient cher. Ce n'est pas seulement une blague de potes immature, c'est Pinocchio chez les frat boys, Frankenstein sous Viagra narratif, Harvey sans lapin invisible mais avec un catcheur déguisé en fantasme de karaoké obscène. Pour comprendre Ricky Stanicki, il faut repartir de Peter Farrelly. Avec son frère Bobby, il a signé quelques-unes des comédies américaines les plus symptomatiques des années 90. Dumb and Dumber, Marie à tout prix, Food Irene, L'amour extra large. La marque Farrelly, ce n'est pas seulement le gag sale, c'est un mélange curieux de vulgarité frontale et de sentimentalisme désarmant. Chez eux, le corps fait n'importe quoi, mais le cœur veut être aimé. Un homme peut se coincer la braguette dans un enfer anatomique, mais l'enjeu profond reste souvent: est-ce que quelqu'un peut m'accepter malgré ma honte? Après Green Book, film de prestige oscarisé, Farrelly revient ici au territoire qui l'a rendu célèbre, la comédie grasse, masculine, embarrassante, où l'immaturité est une maladie chronique. Entertainment Weekly présentait d'ailleurs le film comme un retour de Farrelly à la comédie après Green Book et The Greatest Beer Run Ever, en rappelant sa filiation avec Dumb and Dumber et There's Something About Mary. Mais ce retour est étrange parce que Ricky Stanicki arrive trop tard. Le film ressemble à une comédie des années 2000 retrouvée dans un carton, dépoussiéré, branché sur Prime Video et relancé sans toujours comprendre que le monde autour a changé. Il y a quelque chose de spectral. La comédie trash revient, mais elle revient comme un fantôme de vestiaire, avec ses blagues sexuelles, ses corps grotesques, ses hommes qui refusent de grandir. Sauf qu'en 2024, ce type de comédie ne peut plus être reçu innocemment. Elle porte avec elle son âge, ses angles morts, ses automatismes. C'est ce que beaucoup de critiques ont reproché au film. RogerEbert.com parle d'un retour en arrière peu inspiré, d'une comédie masculine, datée et de gags souvent trop usés. Rotten Tomatoes résume la réception critique de manière assez juste. John Cena arrache de vrais rires par son engagement total, mais le film souffre d'une intrigue mince et d'une durée jugée excessive. Sur le site, le film affiche 45% de côté critique et 69% côté public, ce qui raconte très bien sa double nature. Film rejeté comme objet critique, mais relativement apprécié comme comédie de canapé. Le sujet profond du film, c'est l'alibi. Ricky Stanicki est d'abord un nom griffonné pour fuir la responsabilité. Les trois garçons inventent Ricky après une farce d'enfance qui tourne mal. Puis le mensonge survit. Il grandit avec eux. Il devient un outil social. Et Ricky sert à sortir, à boire, à fuir les compagnes, à éviter les obligations, à prolonger artificiellement l'adolescence. C'est là que le film devient intéressant. Ricky n'est pas seulement un mensonge, c'est une institution. Une petite start-up de l'excuse, un paradis fiscal de la responsabilité, un offshore existentiel. Dans la comédie américaine, le mensonge est souvent un moteur. Dans certains lame shows, deux musiciens se travestissent pour survivre. Dans Tootsie, un acteur devient femme pour travailler. Dans Madame Doubtfire, un père devient gouvernante pour rester auprès de ses enfants. Dans Sister Act, une chanteuse se cache sous une identité religieuse. Dans The Mask, le personnage révèle par le déguisement ce qu'il n'osait pas être. Dans Ricky Stanicki, la logique est plus lâche et plus contemporaine. On ne ment pas pour survivre, travailler ou aimer. On ment pour ne pas assumer. Le film appartient ainsi à une tradition de la comédie du faux-semblant, mais en version moralement appauvrie. Là où Billy Wilder faisait du mensonge une machine à désir, Farrelly en fait une machine à procrastiner l'âge adulte. Dean, J.T. et West ne sont pas des héros de vaudeville, ce sont des hommes qui ont transformé leur lâcheté en folklore privé.
Et c'est précisément pour cela que l'arrivée de Rod est savoureuse. Quand il engage un acteur pour devenir Ricky, il pense contrôler leur fiction. Or, le cinéma sait très bien que les acteurs sont dangereux, et ils comprennent parfois mieux le rôle que les acteurs eux-mêmes. Rod, raté magnifique, alcoolisé, grossier, grotesque, va prendre le personnage au sérieux. Il va faire ce que les trois amis n'ont jamais fait, habiter le mensonge jusqu'à lui donner une vérité. Il faut le dire sans tourner autour du slip Britney Spears. John Cena sauve le film. Pas seul évidemment, mais presque. Son personnage, Rock Hard Rod, est un mauvais acteur, un performeur miteux, un chanteur obscène de casino, un homme qui transforme des tubes pop en numéros sexuels. Sur le papier, c'est très lourd. À l'écran, Cena réussit quelque chose de plus rare. Il joue l'obscénité avec une sincérité totale. Ce qui est fascinant chez Cena, c'est que son corps est déjà un gag. Il arrive avec une masse de super-héros, une carrure de statut protéiné, une présence de catcheur, quoi. Mais au lieu de jouer la puissance, il joue la disponibilité. Son corps devient un instrument de honte, de maladresse, d'excès. Il accepte l'humiliation comme de grands burlesques accepter la chute. Dans une interview à People, Cena expliquait justement que la comédie exige de s'engager complètement, même dans des situations embarrassantes, et citait notamment le costume inspiré de Britney Spears comme exemple de vulnérabilité comique assumée. Cena est ici dans une lignée très particulière, celle des corps athlétiques devenus comiques par excès de sérieux. On pense à Arnold Schwarzenegger dans Jumeaux ou Un flic à la maternelle, à Dwayne Johnson dans certains rôles où sa masse devient absurde, mais Cena est plus intéressant parce qu'il accepte davantage la fissure. Chez lui, la virilité n'est pas seulement tournée en dérision, elle est recyclée en candeur. Son Rod est ridicule mais jamais complètement méprisable. C'est même le seul personnage qui croit vraiment à quelque chose. Dean, JT et Wes mentent pour préserver leur confort. Rod ment pour devenir quelqu'un. Il n'est pas seulement un imposteur, il est un acteur qui, enfin, trouve un rôle à sa mesure. Il y a presque du Ed Wood là-dedans. L'artiste, mauvais, mais possédé par une foi sincère. Il y a aussi du Being There de Al Ashby, un homme inadapté et projeté dans un monde social qui interprète ses bizarreries comme du génie. Quand Ricky commence à plaire aux proches, au patron, aux gens qui l'entourent, le film révèle une vérité assez méchante. Dans l'Amérique sociale et professionnelle, l'assurance vaut parfois mieux que la compétence. Senna joue donc moins un clown qu'un virus de fiction. Il contamine le réel. Plus il improvise, plus les autres croient en lui. Il est l'acteur absolu, celui qui ne sait pas jouer, mais qui finit par faire croire. Face à Sina, Zac Efron a le rôle moins spectaculaire mais plus ingrat, celui du straight man, le personnage qui doit réagir, paniquer, encaisser. Efron joue Dean, celui qui semble le plus attaché au contrôle. Or, l'intérêt de sa présence tient à sa carrière elle-même. Efron a longtemps été une image, le garçon parfait de High School Musical, puis le beau corps comique de Nos pires voisins et Baywatch, puis un acteur cherchant des zones plus sombres de Extremely Wicked, Shockingly Evil and Will, I as the Iron Claw. Dans Ricky Stanicky, son corps n'est pas le gag principal, il devient plutôt un visage d'angoisse. Son Dean doit revenir contre lui tout ce qu'il a fabriqué. À mesure que Rod prend de la place, Efron joue la panique de l'auteur dépassé par sa créature. Il y a presque un petit côté Dr Frankenstein en polo casual. Il voulait un monstre docile, il obtient un ami imaginaire autonome. Cela crée un joli renversement. L'acteur le plus lisse du duo joue l'homme moralement tordu, tandis que l'acteur au corps le plus caricatural joue celui qui va retrouver une forme de vérité. Sina, masse absurde, devient l'âme du film. Efron, visage de publicité, devient le névrosé de service. Le film s'inscrit dans un long courant de la comédie américaine, celui des hommes adultes qui refusent de devenir adultes. Avant Judd Apatow, les Farrelly avaient déjà exploré cette immaturité. Mais Apatow l'a rendu presque sociologique avec 40 ans toujours puceau, Encloque mode d'emploi, Funny People ou ses productions comme Supergrave. Chez Apatow, l'homme-enfant parle beaucoup, il confesse, il verbalise, il apprend péniblement à devenir meilleur. Chez Farrelly, c'est plus primitif. L'homme-enfant ne verbalise pas, il trébuche, ment, pète, panique, bave symboliquement sur le tapis social. Ricky Stanicky ressemble donc à un cousin tardif de Very Bad Trip, Serial Nurser, Old School, I Love You Man, Role Model, Stead. Des films où l'amitié masculine est à la fois refuge, prison et excuse permanente. Mais ici, le motif est plus cruel. Ricky Stanicky est littéralement le quatrième ami idéal, celui qui ne demande rien, qui absorbe les fautes, qui permet aux trois autres de rester des enfants. Le personnage imaginaire sert de poubelle morale. À chaque faute, on jette le sac dans Ricky. Pendant 20 ans, ça fonctionne, puis le sac commence à respirer. C'est là que le film rejoint presque The Hangover. Dans Very Bad Trip, l'aventure masculine consiste à reconstituer une nuit effacée. Dans Ricky Stanicky, il s'agit de maintenir une vie falsifiée.
Les deux films reposent sur une même peur, que les hommes livrés à eux-mêmes ne soient que des enfants avec des cartes bancaires. Autre point essentiel, Ricky Stanicky est un film Prime Video. Ce n'est pas un détail logistique, c'est une donnée esthétique. La comédie américaine a longtemps vécu en salle. Les rires collectifs faisaient partie de la mise en scène invisible. Un gag gras avait besoin d'un public, d'une vague de rire, d'une contagion. Voir Marie à tout prix en salle n'était pas la même expérience que le regarder seul sur un canapé. Le rire honteux devenait commun, presque carnavalesque. Avec le streaming, la comédie devient plus domestique, plus molle, plus consommable. Ricky Stanicky a quelque chose de profondément plateforme. Image propre, rythme parfois étiré, impression d'un film conçu pour être regardé avec un œil sur le téléphone, même si les meilleurs moments de cinéma réclament au contraire l'attention complète. Prime Video indique une durée d'environ 1h53 et c'est justement là l'un des problèmes. Pour une mécanique de farce, le film respire trop large. Le cinéma comique classique était souvent une horlogerie. Chez Hawks, Wilder, Lubitsch, Black Edwards, tout devait claquer. Même les Farrelly, dans les années 90, savaient créer des pics mémorables, des scènes que le public emportait comme des tâches indélébiles. Ricky Stanicky, lui, est plus diffus. Il a des scènes, des morceaux, des numéros, mais pas toujours une montée. Il ressemble à un film qui a compris son concept, mais pas toujours sa vitesse. Pourtant, cette mollesse raconte aussi quelque chose. La comédie américaine contemporaine peine à retrouver sa place. Trop adulte pour être adolescente, trop potage pour être élégante, trop sentimentale pour être vraiment méchante, trop vulgaire pour être familiale. Elle flotte dans un entre-deux, comme Ricky lui-même, personnage imaginaire cherchant un corps. L'un des plaisirs secondaires du film vient de William H. Macy qui joue le patron. Sa présence transporte avec elle tout un imaginaire. Fargo, Boogie Night, Magnolia, Shameless. Massey est un acteur de la gêne américaine. Son visage sait jouer l'embarras, la médiocrité, la panique polie, la décence fissurée. Dans Ricky Stanicky, il incarne un monde professionnel où l'aplomb obscène peut passer pour du charisme. Rod, sous l'identité de Ricky, impressionne parce qu'il n'a pas les codes, il ne respecte pas les conventions, donc on le prend pour un original. C'est une vieille mécanique comique. Le fou travers les institutions et les institutions le prennent pour un génie. On pense à Bienvenue à Mr. Chance où Peter Sellers devient oracle politique parce que les puissants interprètent ses banalités comme des paraboles. On pense aussi à The Party de Black Edwards où Peter Sellers détruit un espace montain par pure inadaptation. Sauf que Rod n'est pas innocent comme Chance. Il est plutôt un acteur fauché qui comprend que la réalité sociale est elle-même une audition permanente. Dans le fond, Ricky Stanicky dit quelque chose d'assez drôle et assez triste. Le monde adulte est tellement performatif qu'un mauvais acteur peut y réussir s'il joue avec assez de conviction. Le cinéma des Farrelly a toujours reposé sur une contradiction. Il adore les gags régressifs, mais il veut croire en la bonté. C'est ce qui rend leurs meilleurs films attachants et leurs pires films gênants. Ils peuvent être grossiers, cruels, lourds, mais ils essayent presque toujours de finir sur une réparation sentimentale. Ricky Stanicky suit ce modèle. Rod est d'abord un parasite, puis devient révélateur. Sa présence oblige les autres à affronter leur lâcheté. Ricky, la Libye, devient juge moral. Ce n'est pas très subtil, mais c'est cohérent. Le faux ami devient le seul vrai ami possible parce qu'il révèle la vérité. Il y a là une belle idée de comédie. Le mensonge ne détruit pas seulement la vérité, il peut parfois l'accoucher par accident. Les trois amis voulaient fabriquer une couverture, ils fabriquent un miroir. Et ce miroir, évidemment, a le torse de John Cena et la délicatesse d'un rhinocéros qui aurait fait du théâtre amateur. C'est dans cette zone que le film fonctionne le mieux. Pas quand il empile les gays blagues sexuelles, pas quand il cherche à choquer comme en 98, mais quand il montre Rod, découvrant qu'il préfère être Ricky. Là, le film touche presque à la mélancolie de l'acteur. Tout acteur connaît ce fantasme, trouver un rôle meilleur que soi, puis s'y hisser. Rod n'est personne, mais Ricky a une histoire, des amis, une aura. En jouant Ricky, Rod devient enfin fréquentable, désiré, admiré. Le mensonge lui donne une dignité que la vérité ne lui accordait pas. Il faut quand même rester honnête. Ricky Stanicky est souvent lourd. Pas lourd au sens choquant, car le cinéma a vu bien pire, mais lourd au sens mécanique. Certaines blagues semblent sorties d'un classeur de comédie R-rated des années 2000. Sexualité embarrassante, drogue, panique sociale, mauvais goût corporel, malaise en réunion. Le problème n'est pas que ce soit vulgaire, la vulgarité peut être magnifique. Chez John Waters, elle est politique. Chez les frères Farrelly, à leur meilleur, elle devient burlesque. Chez Todd Phillips, elle peut devenir chaos social. Chez Adam McKee, elle bascule parfois en satire. Ici, la vulgarité est parfois juste une ponctuation, une grimace, un réflexe. Le film ne manque pas d'énergie, mais il manque parfois de cruauté, de précision, de danger. Il veut être inconvenant tout en restant inconfortable. C'est une comédie qui montre ses tatouages mais garde ses pantoufles.
C'est pourquoi le film est plus intéressant à analyser qu'à défendre frontalement. Il est bancal, mais son bancal est parlant. Il montre une comédie américaine qui cherche à retrouver l'irresponsabilité d'avant sans pouvoir vraiment l'habiter. Elle veut encore faire les gestes du mauvais goût, mais elle a peur de se salir jusqu'au bout. Résultat, John Cena, lui, se salit vraiment et le film existe dès qu'il arrive. Pour situer Ricky Stanicky, on peut le placer au croisement de plusieurs familles. D'abord la comédie de l'imposture, Some Like It Hot, Tootsie, Madame Doubtfire, Sister Act, Bowfingers, The Informant, où l'identité fabriquée produit du chaos mais révèle une vérité cachée. Ensuite, la comédie de l'ami envahissant, The Cable Guy, Quad 9 Bob, Disjoncté, Ted, voire Beetlejuice. Un intrus entre dans la vie de personnages et détruit leur confort. Rod, Ricky est de cette famille. On l'invite comme solution, il devient catastrophe. Troisième famille, la comédie de l'homme-enfant, Dumb and Dumber, Old School, Wedding Crashers, Very Bad Trip, Nos pires voisins. Le monde adulte y est une façade fragile que les pulsions adolescentes viennent taguer au marqueur fluo. Quatrième famille, plus inattendu, le film de créature. Car Ricky est une créature narrative, comme Frankenstein. Il échappe à ceux qui l'ont créé. Comme Pinocchio, il veut devenir réel. Comme Harry Lime, dans Le Troisième Homme, il est d'abord une absence, un nom, une légende, avant de prendre corps. Sauf qu'ici, la grande entrée mythologique ne se fait pas dans les égouts viennois, mais dans une comédie Prime Video où John Cena transforme la honte en méthode Stanislavski de camionneur céleste. Ricky Stanicky n'est probablement pas un grand Farrelly. Ce n'est pas un mari à tout prix, ce n'est pas Dumb and Dumber, ce n'est même pas forcément une comédie parfaitement tenue. C'est trop long, parfois paresseux, souvent daté, mais c'est un film avec une idée forte. Que se passe-t-il quand une fiction créée pour fuir la responsabilité devient plus humaine que ceux qui l'ont inventée? Et cette idée suffit à lui donner une place, une petite place certes, mais une place dans le grand musée bordélique de la comédie américaine. Ricky Stanicky serait une vitrine un peu bancale, avec une perruque, une fausse moustache, un micro collant, une odeur de bière tiède et au milieu John Cena qui sourit avec la foi d'un acteur ayant compris que les ridicules n'est pas une chute mais un royaume. Le film vaut donc surtout pour lui. Sina, en faux ami imaginaire devenu vrai corps comique. Il est la preuve qu'un acteur peut sauver un concept en le prenant plus au sérieux que le scénario lui-même. Et c'est peut-être là que Ricky Stanicky devient, malgré ses faiblesses, presque touchant. Il raconte qu'un mensonge répété assez longtemps peut devenir une prison, mais qu'un rôle joué avec assez de cœur peut devenir une forme de salut.